Muy bien, hoy les voy a enseñar cómo predeterminar los audífonos en mi PC. Primero tenemos que irnos a dispositivos de reproducción donde aparece la bocinita. Le damos clic, después le damos clic a audífonos, seguido de un doble clic y pues movemos todas las propiedades que le podemos cambiar. Vemos cómo no usar este dispositivo, le damos en usar este dispositivo, le damos a aceptar, después aceptar otra vez y sería todo.